Jinban Chakhaiba si Numidangi Matamda Kohi, Ghee, Ubithau, Aloe vera, almond oil, Amadi, petroleum jelly Taibana, Chakhaiba Fanbata Natana Jinban Thot Nona, Leheli Haina Akang Ahising Haidi. Akang Ahising na Fongdorakpagi Matung ina Kohi asi Unsa Thot Hanba Amadi, Asok Apan Tuna Fahanba Ngambata Natana, antioxidant Amadi bacteria Ngaktok Pangamba Magunyam Niyawi, Maramaduna Numidangi Matamda Jinbanda Kohi Taibana, Jimbanda Leramba dead skin adu, Poptok Tuna Yamna Laina, Loktok Pangami, Tawong Asina Jinban adu Thot Nona Lehenbata Natana Hydrate Supi. Ubithauga giga yana duna jinban da taibana masida yauba fatty acid aduna jinban kangba natraga chakhaiba adu yamna laina fahali masi sensitive skin natraga irritation toina thokanba unsadana hena kanabapi jinban popthokpa amadi chakhaiba matamda aloe vera taibana jinban ki soklaba tissue sing adu repair tawbada natana jinban da hydration piduna thot nongna lehadli almond oil da vitamin E fatty acid amadi antioxidant yaubana almond oil drop ani khak jinbanda taibana jinban adu thot nongna lehenbata natana ising mangkhigadabadagi ngakthokpasu ngami petroleum jelly da khoi khara yansenduna jinbanda taibana jinbandagi mangkhigadaba ising amadi moisture adu fazinduna thamduna thot noba jinban oheli haina akang ahisingna makhatana hairi